Марха а долуш, денахь марха ду-кх стеган. Юха и марха даста я марха дохо нийят хили-кх цунна. ТӀаккха хӀун хьал ду цунна, цунна хьал, цунна марха нийса хир ду я дац аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь хӀун боху Ӏеламнаха? من نوى في يوم من رمضان قطع صومه فإن صومه ينقطع боху. Ай цхьамма мархий баттахьа шен марха дохо нийят хили-кх цунна. Нийят хилла шуна цунна, ойла чӀагӀ хилла цунна. Цунна марха духур ду бах цара. Цунна марха оцу дийнахьа нийса хир дац боху, и шайн марха даста цунна нийят хилла. ТӀаккха цо и марха юхакхаба дезар ду, иштта, хӀо цунаха, цо и марха юхакхаба дезар ду. Тамам? ХӀунда аьлча цунна и марха даста нийят хилла дера. ТӀаккха цул тӀаьхьа, иза дукхах болу Ӏеламнаха хьахийна ду иза, и цунна и марха духуш хилар дуй, ай, со тахана марха кхобуш ву, мархий баттахь. Сан нийят хили-кх, так, аса марха дохо деза аьлла. Марха, юкъ марха дохо деза, марха даста деза аса аьлла, мархий даста хан тӀе кхачале. Цунна оцу денахьа и марха доьхлуш ду, цунна марха нийса дац, и марха цо юха доькъуш кхаба дезаш ду. И аьллачарех дукхах болу Ӏеламнах бу, церех имам Малик мазхӀаба Ӏеламнах бу, тӀаккха имам Ахьмад, имам ШафиӀи. ТӀаккха иштта вай заманчохь болчарех Ибн Ӏусаймин са, рахьимахуллах, цо хьахийна иза.